Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, asya kana Raila Odinga anaĩ nguma nũndũ wa kula sya Akamba, na tondũ nĩwĩvetangie Kalonzo Musyoka akavĩta na kula sya Kĩtai. Mwangangi nĩwavũthĩsya ũneeni wa kana Mũsumbĩ Ruto ndaatongosya tamu ũmwe, ainengane ngelekany'o ya nthĩ ingĩ ila mũsumbĩ wĩthĩĩtwe aisakũa tamu ũmwe. Ayasya kana Ruto asindie nũndũ wa Mount Kenya, ĩla Mwangangi ũkũweta ta ĩmũvonokete, na yu yĩ ngalĩko ya Kalonzo Musyoka kwongela vamwe na mbaĩ ingĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Siasa zako. Aineena na ene nthĩ ma Nzewanĩ Katangi Yatta nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩmaendeeo. Ya mwanasiasa ni kutengeneza nguvu. Mũnini ũyũ wa ngavana eweta nguma sya ndongoi ya ODM Raila Odinga ta inokĩte nũndũ wa kula sya Akamba, na tondũ nĩwevetangie, masavu ma Mwangangi meweta Kalonzo Musyoka akavĩtũka na kula sya Kĩtai. Raila anatwĩe e mũndũ mũnene katika Azimio nũndũ wa kula sya Mũkamba. Almost 2 million. Raila Azimio nithyĩ twĩta Azimio nũndũ ona nithyĩ tũnakunĩte kula ila mbingĩ kwa Azimio. Raila syake nĩ kula 700,000. Na yu nũndũ nde candidate maikaakũna, maiendaa ũkũna makaiũtea makũyũ. Mwangangi nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atongoi na ene nthĩ wa kana President William Ruto ndatongosya tamu ũmwe, ainengana ngelekany'o ya nthĩ ingĩ ila President wĩthĩĩtwe aisakũa tamu ũmwe na kũema kũtũngwa kĩvĩlanĩ. Kĩsii nĩmwonie kula sya Mũvĩsĩ vala syĩ, nũndũ nĩmũkee ũkengwa mũno mũyĩw'a ndatw'ĩka mũsumbĩ. Ve andũ mekwasya kana mũsumbĩ ũtialĩtye tamu ũmwe ndenũka. In the world, oyu election ĩla ĩkũnĩtwe in the past one year, vai mũsumbĩ ũtũngĩtwe kĩvĩlanĩ. Mwĩw'a, ona Donald Trump akĩtie ũsyoka in America. Na nũndũ ngavana waitũ ũla ũnũũka, tĩmwĩte onake naekana na maũndũ maingĩ ma kũu. Atembee, athi kwa akina Gladys Wanga, aende wapi? Nũndũ ĩwe chairman wa SEKEB. SEKEB nĩ counties ino sya Ũkamba si itatũ. Makueni, Kitui. Kwoou mosane magavana, maseneta, makamanthĩe Kalonzo. Ndienda ĩwe mũndũ nũya Akamba makũnĩe Kalonzo. We are already there. So twende huko nje, tutafute kura zingine huko nje. Tiw'o? O ĩngĩ eweta Ruto ta woosie kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ nũndũ wa mbaĩ ya Kĩĩmanĩ, ĩla Mwangangi ũkũweta ta ũmĩleketye. Na yu mbaĩ ĩno yĩ ngalĩko ya Kalonzo Musyoka kwongela mbaĩ ingĩ, ũndũ ũla ũũtuma Kalonzo ethĩwa atonya kũvĩtũka. Vaa Kĩĩmanĩ nĩkyo kĩnatw'ĩkĩthisye Ruto, William Ruto, mũsumbĩ wa Kenya. Nĩw'o kana tiw'o? Ruto Rift Valley Akamba tĩvo ithyonthe. Ekuyu ala meku na mbaĩ ila ingĩ aneena 1.8 million in the last election. Na vaa ve kura karibu milioni 6 vaa Kĩĩmanĩ. Yu twĩ namo. Twĩ namo kana tũi namo? Na Ruto anechetheka. Oosa Raila. Woosa kula 700, 700,000 sya Tinga, wongele ii sya Ruto 1.8. Nĩ less, na nĩ less. Nũndũ twĩsĩ kwĩ andũ maitũ me ũkw'o. Nayo yosa sya Kalonzo 2 million, wambe ongela sya vaa Kĩĩmanĩ, almost 6 million. Na tienda ũsukuma. Vaa ivike 10, na vaa kwitũ tiongela ivike 4. Nĩ mũsumbĩ weva wavĩta kula syana? Waimanya ti two regions. Nĩtiongela Kisii, ndio ũnewie Raila anaendie kwewa, ikiwa umeshikana na Bwana Ruto, wewe hatuna story na wewe, hata wewe, home. Iwongela Kisii, noyongela kina Wamalwa kule Western Kenya. Si mambo imetosha? Kalonzo mũsumbĩ na ti mũsumbĩ. O kavindanĩ kau, Mwangangi nĩwongela kũweta ngalama ya mĩkalĩle ta yĩ ĩũlũ mũno, ũndũ ũla ũtetĩkĩlya Mũsumbĩ William Ruto kũtũngwa kĩvĩlanĩ, na vala wongela kũweta keka nĩ Kalonzo Musyoka wĩ kĩvĩlanĩ, nthĩ ya Kenya yĩtha yĩnenge ndaĩa o na nthĩ sya nza. O na eka naku kw'onthe na ũtalĩla, oyu Kenya maũmũ ala mekw'o nĩwĩsa ĩkala ũkĩmbwĩ ũteona ũteenda change Kenya. Vaa ve mũndũ wĩna payslip wĩtĩkĩla serikali ĩyĩvo? Ii, oe. Vala maisha mokĩlile mavika makotĩsoĩtĩkĩla. Nũndũ nĩnĩsĩ nesa, Kalonzo ũmũnthĩ wa Musyoka, taembĩthw'e nĩwe mũsumbĩ wa Kenya, kĩndũ kya mbee, Kenya internationally will be respected. Nĩnoonie mũsumbĩ itembei Ilovi, o vala waingi va aneena kĩndũ yu andũ masya ũwongo. O athi vaa aneena kĩndũ yu andũ mamwĩa ũwongo. Sasa, ĩndĩ hii mambo namna gani hii? Mwaĩw'a Kalonzo andũ no yu ũkew'a ũwongo. So in this case, twĩmbwe twĩna wũmĩĩsyo na ala kyama bishop wasya. Ala tũte na ivandĩ, tose ivandĩ tafadhali. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.